Shalom, pembacaan kita terdapat di dalam Kejadian 9 ayat 1 hingga 29. Firman Tuhan berbunyi demikian. Lalu Allah memberkati Nuh dan anak-anaknya dan berfirman kepada mereka, "Beranak cuculah dan bertambah ramailah dan penuhilah bumi. Setiap makhluk yang hidup dan setiap burung di udara akan berasa takut dan gentar terhadap kamu. Segala yang merayap di tanah dan segala ikan di laut berada dalam kekuasaanmu. Segala yang bergerak yang mempunyai hidup akan menjadi makananmu. Sebagaimana aku memberimu tumbuh-tumbuhan hijau, kini aku memberimu kesemuanya. Akan tetapi, jangan kamu makan daging yang masih ada nyawanya, yaitu darahnya. Atas darahmu, yaitu nyawamu, tentu aku akan mengenakan balasan. Aku akan mengenakan balasan ke atas setiap haiwan dan ke atas setiap manusia. Aku akan mendapatkan balasan ke atas nyawa manusia, biarpun angkara tangan saudaranya. Siapa menumpahkan darah manusia, manusia jua akan menumpahkan darahnya, karena Allah telah menjadikan manusia menurut gambarannya. Tetapi kamu beranak cuculah dan bertambah ramailah, penuhilah bumi dan bertambah ramailah di atasnya." Lalu Allah berfirman lagi kepada Nuh dan kepada anak-anaknya yang ada bersama-samanya, "Sesungguhnya aku menetapkan perjanjianku dengan kamu dan keturunanmu kelak, dengan semua makhluk bernyawa yang ada bersama-samamu, termasuk segala burung, hewan ternakan dan segala jenis haiwan yang ada bersama-samamu. Semua yang keluar dari bahtera, yaitu segala makhluk yang hidup di bumi, aku menetapkan perjanjianku dengan kamu. Tidak akan berlaku lagi sekejadian ke semua makhluk dilenyapkan oleh air banjir, dan tidak akan berlaku lagi banjir yang memusnahkan bumi." Allah pun berfirman, "Inilah tanda perjanjian yang kuadakan antara aku dengan kamu dan dengan segala makhluk hidup yang ada bersama-samamu. Turun-temurun untuk selama-lamanya akan kuwujudkan pelangi di awang-awangan, dan itulah yang menjadi tanda jaminan bagi perjanjian antara aku dengan bumi. Apabila aku mengadakan awan yang berarak di muka bumi dan pelangi terlihat di awang-awangan, maka aku akan mengingati perjanjianku antara aku dengan kamu dan dengan segala jenis makhluk yang bernyawa. Tidak akan berlaku lagi kejadian air menjadi banjir demi memusnahkan segala hidupan. Apabila muncul pelangi di awang-awangan, maka aku akan melihatnya dan mengingati perjanjian abadi antara Allah dengan segala jenis hidupan yang ada di bumi." Kemudian Allah berfirman kepada Nuh, "Inilah jaminan bagi perjanjian yang aku sahkan antara aku dengan segala hidupan yang ada di bumi." Anak-anak Nuh yang keluar dari bahtera ialah Sem, Hem dan Yafet. Hem ialah bapa kepada Kanaan. Mereka bertiga itu ialah anak-anak Nuh dan leluhur bagi penduduk di seluruh bumi. Nuh menjadi petani dan dia mula-mula menanam kebun anggur. Apabila dia minum air anggur lalu mabuk, tertidurlah dia dalam keadaan telanjang di dalam kemahnya. Hem, ayah Kanaan yang terlihat aurat ayahnya itu menceritakannya kepada kedua-dua orang saudaranya yang berada di luar. Maka Sem dan Yafet mengambil sehelai pakaian lalu menyangkutkannya pada bahu mereka berdua, lalu mereka berjalan secara mengundur dan menutupi aurat ayah mereka. Mereka menghadapkan muka masing-masing ke arah yang membelakangi tubuh ayah mereka, lantas mereka tidak melihat aurat ayah mereka. Ketika Nuh sedar daripada pengaruh air anggur itu, tahulah dia tentang apa yang dilakukan anak bungsunya kepadanya. Maka berkatalah ia, "Terkutuklah Kanaan, dia akan menjadi hamba daripada segala hamba bagi saudara-saudaranya." Katanya pula, "Segala puji bagi Tuhan Allah Sem, biarlah Kanaan menjadi hambanya. Semoga Allah meluaskan wilayah Yafet, biarlah dia tinggal di dalam kemah-kemah Sem, dan biarlah Kanaan menjadi hambanya." Selepas banjir besar itu, Nuh hidup selama 350 tahun lagi, maka setelah Nuh berusia 950 tahun, dia pun meninggal. Sekian pembacaan kita, Tuhan memberkati.